Usapho lutyhola ngelithi unyana kamfi uVelemse van Syfer ebemtyisa ngokwakhe uyise ngethuba elaliswe esibhedlele. Ukanti usapho lukwatyhola ngelithi abongikazi bebesamkela utata wabo ngethuba efika esibhedlele bebenganxibanga mpahla zokuzikhusela. Ukanti ngoku olusapho lufuna impendulo. My father was admitted to our hospital around 5 o'clock on Friday morning because he tested positive for COVID-19. The reception at the hospital was already pathetic and inhumane. From the moment my father was admitted, there was no doctor giving us feedback on his condition. Isebe lezempilo kwiphondo loMntla-Koloni liqhuba uphando ngezityholo ezibekwa abasebenzi bezempilo kwisibhedlele sase-DR. As the Northern Cape Department of Health, we view this matter in a serious light. Following this alleged incident at DR Hospital, the head of department, Mr. Rian Stradom, immediately established a task team comprising of senior managers to undertake an investigation into this matter. We anticipate the investigation to be completed by end of this week, and further details will be shared with the public at a later stage. Inkosikazi kamfi nayo efunyaniswe inentsholongwane ye-COVID-19 inyangelwa ekhaya. Usapho luthi oku kuza emva kokwala kwesibhedlele ukumnika unyango. Nobelungu Nowapane kwindaba ze SABC kwiphondo loMntla-Koloni.